Hello, loi le gol te ho, nabonchauvin nikho pha. Tunia ikihoulimna nom u chu, ipu ipa teuvin chinpha dinga eina peh ho, traditional sayings iti diu ham, ahilouleh paocham tu iti diu ham, hiche hi themkhat iga seilha nom uve. Khangthah koiman lungchim a nei aum tapon, koiman lungchim a kikoi gam tapon. Hijeh a chu tunia hi, hiche paocham tu ho hi themkhat ken jong kahet ahipon, tehse phabep ma kona kilakhom a, u te ho, pa te ho a kona kilakhom a, hitia chu collection kahin bol a. Collection kabol hi, 80 chilte ahin. Hiche sese ihet uva hijongle, ipu ipa chonna, ipu ipa, ipi ham, kampao ihetna, ei dinga education khat jong ahin, hijeh a chu phachom ding ham tia kihin gel a, tunia hi houlimna inei diu ahi. Tunia isei nom u chu tampi hin seilou diu, 10 tobang, ahilouleh 20 tobang isei thei chan chan u ihin sei diu ahi e. Phat pha eipeh uva Pathen loupina le choi-atna kapen ahi. Amasapen in Bible chang khat hin simdoh inge kating. Philippi bung 4 chang 13, eihatsah pa vanga ijakai bol thei kahi. Khangthah ten Pakai a ikisun lou uva, eihatsah pa Jesu Christa inei lou uva ahile, ipu ipa teuvin chihna, hetna, education, ipi ham, tulai pao a na, chihna hetna kiti ho, ahilouleh themjilna lampanga ihinkho man ho jong hi Pakai a pan lou uva ahile, panna bei hiding ahi e. Hijeh chun eihatsah pa vanga ijakai bou bol thei ihiuve. Eiho chihna, eiho hetna, imacha aumpoi ti hi ina gel diuvin, amasapen tah kitem uve. Tun ipu ipa teuvin eipeh son u paocham tu phabep nasei lha u hite. Nuijat um tahtah jong aumin, thanop um tahtah jong aumin, kidang tahtah jong aumin. Hiche chu chomcha cha explain jong hin bol diu. Ngaidan, keima ngaidan toh akilahna ho, pute, pate, ahilouleh ute in ngaidan, ahin seidan ho toh, nangma ngaidan ana kitoh lou uva ahijongle, akhoh le comment section a kiheto tin, hitia chu lunggel ho iseikhom diuva chu ihung kitem u ahi e. Akhatna in, vompi chang man uva, kiti hi paocham tu ipu ipa teuvin ana seiyin. Ipu ipa teu hin lom ana nei u. Nilhah phat le lom vaikon na ache uva, ahung vailhun phat u le, hiche kilom, akilom ho chun lom upa in a jubel abuh khom uva, adon jiu ahi. Mi khat chun jubel ahung kibuh a, ju ahin chem a, akham val teng le imu lha ji ahitai na. Hia chu, hitobang mi ho chu, jukham kho helou hel ho, ahilouleh jukham kho hetalou, akho min akou jongle hetalou, imu mil jeng ho chu, vompi chang man uva tia kiseina ahi e. Abanin, ani channa isei nom u chu, jangva bangin mao thei leng, hiche very romantic ahin na. Jangva bangin mao thei leng ti hi. Nungah khat ham, ahilouleh nungah hung ti dau ti, gollhang khat ham chun, adongmanu ham chu kholjin a ache a, ahilouleh ama chu college kai ham, Shillong ham, Delhi ham, Bangalore ham, Guwahati ham, ahilouleh city sung, town sung ham a, kho sunga kona agache teng le lunghel val e chu. Ahilouleh adongmanu chu khochom a apite ham, apute ham vil a, khochom a agache phat le, achenna kho a, adongmapa chu, hung mao ahi ta chu. Lunghel kisa val a, ahung mao teng chule, hitabang ho chu jangva bangin mao thei le. Amao jong chu mo mao mai mai hilou hi, lunglut tah la ahin sah chu, a-o jong ngei kit nalai. Semjang iti diu ham, asai ho jong, guitar asai dan ho jong, a tune hung kitoh chet kit, angai jouse chun, alunglai akoi kha ti di dan ahin. Mi khat alunghel behseh a, adongmanu ham, angaijongnu ham, ajoldeinu ham chu, kholjin a ache teng, ahung mao va la ahin sah ho. Hijeh a chu jangva bangin mao thei leng tia chu tehse hon ana sei jiu ahi e. Athum channa in se-al lungthim hiche vang hi. Nang jong se-al lungthim nanei e tileng, nalunghang mai thei. Kei jong neisei le chun, neisei le chun kalunghang mai thei. Ahivang, as human being, mihem khat hina a chu, mihem khat chun se-al lungthim chu aman phat um ahi. Mi jousen hiche se-al lungthim chu anei ahi. Se-al lungthim kitina chu, se-al chu heavy. Ajo jo bep, ahcha ham, vacha ham, ahilou le ganthikam ham chu, anehna ding chu, agom kom, anga lhih jing ahi. Se-al chun ahcha chu mi um lai tah le mat lou chu. Mi ahung imut, ahilou le sun ahi jongle mi athip chet teng le bou, che a, se-al in ahcha ham chu akimat ahi. Hia chu, eiho jong hin, se-al lungthim hi phat jouse ase ahipoi. Aman phat het le ei dinga personal benefit atam kom jong um ahi. Hinla, se-al lungthim kiti chu, mi jon chih ho kiseina ahi e, ki-enghouna ahi ti chu, ina ahet diuva, avela iga sei kit u ahi. Ngaljop te nupa bangin. Kikhen theilouva kijui lele jing ti ho chu kiseina ahi. Koi chu kikhen theilouva kijui lele jing ham? Nungah khat le gollhang khat chu akidei tai. Tile lou akon hon jongle che hon. Ahung vailhun hon jongle, lou kona kona ahung kile hon jongle, hung kijot khom hon. Ipi ham, kisil a lui khu lama ache jongle kijot khom. Ipi ham, party khat um a, tournament ham, village level ham a sports a um a, lhang level a sports a um jongle, angaijong nu, ajoldei nu, ahilou le agolnu chu koima toh kivop dinga jong aphal lou. Hijeh a chu ipu ipa teuvin, ei, chea teni khu, ipi ham, ngaljop te nupa abang e. Ahilou le, ngaljop te nupa bangin akijot lele e, tia ana sei jiu ahi e. Alina in, Khuili te nupa abang e. Chea jong hi ngaljop te nupa le Khuili te nupa abang e kiti hi thakhat hiu hu ahi in, adoi chu ahung kibang in. Khuili te, Khuili jong achanga lha ngailou hi, achanna muna chu anu um teitei ding. Hijeh a chu nupa jong kikhen theilou na, hitabang chu nungah gollhang akingai ho jong kikhen theilou, hichu kiseina chu ahi kit e. Kingai chu apha e. Hinla society a min hitabanga eihou ding vang chu nungah gollhang akicheng lou lai ho dingin dei aumpoi. Hijeh a chu ichih thei u angai e ti jong chu iga chomcha iga kiseipeh kit u ahi. Anga channa ti diu ham, vompi sumkong nehmo na. Sumkong khu vompi namu le neh thei ahisah chu. Neh thei ahisah ahi. Hinla, aneh got phat na chu anehna ding lai ahet lou ahi. Achu vompi sumkong nehmo kiti chu, thil khat chu, mihem khat chu, nahoi a, nahoi e. Ahilouleh, nangho nasa phatna pha hi, society dinga panna bei jong nahi maithei na. Chihna hetna educated person jong nahi maithei hi. Nanei ding ahi chihna hetna ho jong. Hinla society ding, nakhosung ding, nahoubung ding, na insung dinga manchah theilouna nahile sumkong, vompin aneh mo tabang chu hiding ahi. Sa la, vompi chu sasil ne chu. Sa la hi ngal, ahivang aneh got le neh thei hitalou. Na, hicho kiseina, adoi atam in hijongle, tunia din chomcha khat a hiche chu, iga het theina diuva, iga sei u ahi. Agupna in, guidup kibeloisah ti hi. Guidup hi khangthah hon ihet lou maithei u ahi. Beloi toh kilou chet, beloi masap, beloi bangbang. Beloi du chu nagasi a ahile, akoma guidup aumna chu, guidup toh ajamkhomna chu. Beloi hoiche ham, guidup hoiche ham nahet khen lou ding. Lhagao thudol a sei leu hen. Pengthah lou, ahile, pengthah banga acting bol thei. Hicho chu guidup kibeloisah tina ahi. Christian hija, ahilouleh, Christian jong hidih lou, Christian ho chona chona, houin jong kai a Hindu ho, ahilouleh, ipi ham, nakoma jong lha, Christian chona chone, ahivang baptisma chang lou, ahivang, Jesu Christa katahsan e tilou. Hichong chu guidup kibeloisah. Alangkhat a, eiho, nungah gollhang konkhat chu. Nungah gollhang context a kana sei ding ahin. Nungah gollhang koi tabang ham chu, ipi a, alungthim chu kihelou chu. Ahivang ahung paodoh le akam a chu, gollhang konkhat chu alhep lhah jeng thei ahi na. Alhep lhah jeng thei ahi. Angei angei akampao chu. Nem hiu jing. Gollhang pan cheng khat ahin sei poupou le, a pocket asoso jeng thei ahi. Hia chu, mipha chu hidih lou. Ahile, beloi banga hinkho, neh thei, duchat thei, ahilouleh ipi ham tuitah, an, bu le me banga nei jeng thei lou a chu, hinkho, ahilouleh akampao hung ngei. Hicho chu, atah a chu, ahana hang, akhoh, akhohna, ipi ham kichat jong neilou, ahilouleh seingam le jong neilou. Guidup kibeloisah. Phatlhem hinkho mang ho chu, guidup kibeloisah, tia kisei ahi. Abanin, jat hitaimo agup chan, sagi channa. A in netalung atile akilo hui. Ahcha khu, tulai in ahcha chu, tulai an kithepi tho hi. Changpa ham, chang ham chu ithepi tho hi. Hinla, kong neo ham, pocha ham khat chu lan lang, a an chu luipi in lang, na ah ho chu pile chu. Ahcha chu tamtah hi jeh hi. Hia chu, ahcha chu, atam behseh chu ahung kilo, ahung kichu uva ahile. A an u chu ni, koima neh thei pen umlou, akichut bu chu. Neh lou loi di agot na lama chu akichut bu. Hia chu, a in netalung tile akilo hui. Kolbu ham pocha natun le, natunna chu akhoh le, ga ken thim ham, kitup lou tah hi maithei. A in netalung tah ga chu chu le, lo ahung kibu le, alo in ahcha akhu khum le, ahcha pot thei talou, hitabang chu ahi. Hahpap hi phalou tah ahi. Idamna kham bep neh ding, ihatna kham bep neh ding, itam neh jongle, damna tah sanga oinatna jong hithei na, hitabang ho chu kiseina ahi. Migilou miden le thingkon mivoh anai ti chu. Nuijat aumin, migilou miden le thingkon mivoh anai. Migilou khat in mi avoh teng le, hoilai na ding ham? Hoilai kivoh hen lang hile na ding ham? Hoilai hi voh mo ham? Hoilai hi voh a hile athuh le la, ama jong gim ding ham ti chu ahet lou ahi. Migilou tah chun mi ahin voh cha, boxing jong akhet jeng. Moltum apat jong le, hoilai atungtun ham, hoilai adah ham, hoilai chu adeh pang ham, don talou na akhet jeng ahi. Gamla na che le, gamla chu lampi umlou ahi na. Gamla na che a le, na ga chut le, mol khat chu na ga chut kha chu, mol kon khat chu. Hia chu, hung kile ma na kiu ham ahin khet, ahilou le na khomit ham, ahilou le na khup ham ahin khet, ana na chu. Hiche tabang a chu, migilou, miden le thingkon, mi voh anai, ti uva tehse hon na sei u ahi e. Hia chu, mi voh ding jong le, hisap dom angai e, khangthah hon. Mi voh a hi jong le, migilou, mi voh tho lou ding. Tulai chu, mipha chu, miphalou, gucha ham chu i voh a ahile, ipi ham, migilou ho, mi voh banga i voh lou diu ahi. Ajeh chu, i lah uva gucha um jong le, Christian ngen ahi tauvin. Mihem khat engbolna dinga chu voh, na ga voh jong le, youth ham in order ape, village council ham in order ape le, voh thei ahi nai. Hinla, i voh man a chu ama kikhel jeng ding ahipon, hisap jep angai e. Ti pang chu themkhat education, chihna het lam, hetna lam toh kisai a, lung i ngaito uva, i gelto uva, mi voh jong chu, avoh dan aum e. Ti pa chu, i het theina diuva chu, i pu i pa teuvin, migilou mi voh le thingkon mi voh anai, ti a kona chomcha khat hilchetna i ga pe kit u ahi. Samen lhum talung ati le aphah loi. Hiche ahilchetna dingin, samen lhum talung ati le, same khu i het u ahi. Same khu ahoi ahoi ahi, ahivang khoi le chun abon a hin kho khum ding, nang jong ipi ham dul chet chutna thahna sah ding, ahilou le pehna sah ding, bonei ahi e na. Mi khat chun ana seiyin, same jong chu thusim aumin, same hin, ganhing ho akikhom un ahile, same hin, atu behseh in mi jouse sangin alhum chu kiha neh le te a, apum changa kilih le aphah loi atiu ahi. Atah jong hilou maithei na. Hijongle thusim kija ahi. Hia chu tulai a hi mi koi tabang ham khat chu, eiho hin job card sum khosung level hihen lang, ahilou le, organization a, faith based organization hihen lang, NGO hijongle, alubo, alamkai chu i um jiuve. Koi tabang khat, ham khat chu same banga advantage la nom jong aume. Sum neh gu chu anatna na ahi. Hia chu sum gu hi het angai e. Hijeh chun khangthah hon i het thei diu chu, alhum mana, atui mana, neh neh jing chu ahipoi. Ahilou le aphatchom a sum ahi mana, ei atam pen chan ding jong chu ahipoi. Agu um ahi. Hia chu same banga i phah lo thei u ahi. Same banga i lim i mel kikhel louva i neh jing a ahile chu chu tilou ding ahi. I lim i mel gu ahipoi. I dam theina kikhel louva neh lou angai e ti pa chu i ga seidoh nom u ahi. Pilpa Vannemnin asi in aleng e. Koi tabang ham khat chu agen a gen thei. Hiche masang chun Pilpa Vannemnin asi in aleng e ti chu i het theina diu. Chu lai le go hung phin chep chep chu gancha ham nong chu gilkel an nong aneh nom. An ne dinga loi ham bong ham nong chu kilha na. Gancha nong nom asa. Mihem in nong nom kisa. Ahivanga, pilpa ho dinga chu nom dehset na e. Pelpa ho hi chini teng chule ve le chun, pelpa van ahung nim teng, koimacha, pelpa chu koiman nesasat laitah le imu lou maithei, um ding ahi, hinla tam lou ahi. Van ahung nim teng le vang chu pelpa ho chu asi a, alhajam uva, lengle jeng uva, athanop dan, nom asah dan u chu. Mihem khat jong chu igenthei behseh a ihung hao ham, sum ihin mu thim teng le, kati, pelpa van nim nin asi in aleng e ti chu kitho ji ahi. Hia chu ichih thei u angai e. Eihatsah pa Christa vanga bou ijakai bol thei ihi diu ahi. Abana iga sei kit nom u chu, thing a-onna louva alhu thei poi. Mihem khat thing khu a-onna lama phuh le chun, hitia a-on le naphuh a le hitia alhu teitei ding ahi. Asi a alhu jongle lhang lama lhu ding ahi. Hia chu lamtou hi jong atou lang tah a a-on le naphuh a le atou langa lhu teitei ding. Kolken lah hi jongle, mihem khat jong i-onna louva kilhu thei lou ahi. Ithi ni le, numei khat jong chu in chengdoh jongle, aumdan khat chu, eiho hin numei phung le chang bei iti iga sei jiuvin. Hinla numei chu athi ni teng jongle, aphung achang kisutna, apendohna, a-onna, ahiloule amomna chu kisut ji ahi. Dih behseh lou maithei hi, kahilchet hi, hijongle ihet theina diuva chu, Haokip toh kichena ahile, Singson numei khat chu Haokip langa a-onna ahitai. Athi ni a chu Haokip thi a thi ahi. Hinla akondohna jong chu aum kit thou e na. Hia chu thing a-onna louva alhu ngai poi. Ilhuh ni le i-on onna langa chu kilhu ahi. Hung kinungle hen lang numei jinei khat jong chu cha le nao anei jouvin, thina manna tuh ta jongle, mi phung chang ahitan, a-onna langa lhu teitei ahi. Hia chu ajo ni le, alungman ham, alungman ahipon, damlou sel ham chu, a-onna langa alhu, akiphutchetna dinga damlou sel chu, i custom dola hung kisei ji ahi. Kahilchet hi dih nasah lou leu, comment section a, kei jong kahechen pon, hijongle, tunia hi ipu ipa teu mi phabep ma kona ana kila a, phachom dem tia igel ho discussion kihin bol ahi e. Ju athina aumin, sa athina aume. Ju athina aume. Sa athina aume. Sa itha tengle, mo a, koiman mo sea sa atha lou hi. Athu um teitei. Haosa ina sa kithat chu kimo tha lou hi. Salam sat ham, tolthih ham khat chu aji um teitei hi na. Hia chu ju athina aumin, sa athina aume. Abana iga sei nom u chu, kamphat hi jubel ahin, jubel hi silpi ahi. Upa nao lhang jinei sa ho, ilunghan kom ham, ahiloule ithangtom kom ham a, iji ivoh a ahile, iji chu kile maithei, aumdan chu. Mi khat chun aji avoh a ahile, aji chu anung jam tai. Hichea chu apute koma agache a, aman jong kamphat agabol a ahile, agatao a, He pu, hiche chu, hiche ahi, iba kilo dam, kakinah hon a, kasei khel, kabol khel jong um inte. Ei jong kival jep ma. Kakinah hon jeh a chu hung jam kha ahi tia. Kamphat agabol a ahile, hiche akamphat chu jubel toh na equivalent, equal. Jubel toh hung kibang ahitai. Hia chu thi chungchang hen lang, dehkeh, lukeh ho hijongle, mi khat chu tosoi a mi ahin vo kha a, mi chunga akhut ahin lhah kha, thisan naisan asuh a ahile, sel lutna dinga jong chu, jubel agabuh a, kamphat apat a jubel agabuh le, hiche chu ngaidam achan a le selpi toh kibang ahi na. Ahilou le sel toh kibang ahi. Hichun, akihethem poi. Hia chu, ihet theina diuva khangthah hon themkhat iga seilhah u ahi. Abanin, jam jam in gampi alun, tengtong kol a lenglhai. Khangthah hon hiche hoitah ihet diuva. Keima personal tah in jong, ka hinkho in jong hiche hi katoh e. Ajona jong hi ditan kahin seisao thim ding ahi. Philippi bung 4 chang 13 na abul a Bible chang iga seidoh chu. Eihatsah pa vanga ijakai bol thei kahi. Khangthah hon tulai a chihna hetna education BA, MA inei uvin hinlah thohhatna patience, perseverance kiti pa hi inei tapouve. Ipu ipa teuvin jam jam in gampi alun, tengtong kol a lenglhai ati hi. A meaning, a matlab ipi ham tile, mihem khat chun ching hen them het jong a ol ol a na ahin toh a, phatecha hung kitoh bol a, mi khat chun lekha ahin sim a, hoitah a class a education BA, MA ham chu topper a hung doh hen lang ahilou le, a mark hon jong letter mark mu hih jong le, hoitah a kiham bol a, ol ol a lekha sim a exam ahin pe le, officer lentah a hung hithei e. Hiche chu eihon ijou ji pouve. Ahilou le, inatohna hoa jong ol ol a natoh a, hitia chu, ipi ham, lolhinna dinga chu, there is no shortcut to be a successful man. Shortcut kiti hi umlou e. Tengtong kol a lenglhai ti chu, kinoh thethu a thil ibol teng le, kinoh thethu a thu isei a, kinoh thethu a inatoh, ahilou le, i organization ham, ahilou le, NGO ham chu, ahilou le, eiman tup le doi, i business ibol a, ahi jong, kinoh thethu a, alap ding, atong ding deina a, cheng 10 man chu 10 langa cheng a, ahilou le, petrol 98 man chu, 150, 160 cheng a ijoh a, ahile, iti chanpi business ibol le ham na. Chong chu ga gel thei ahi. Hia chu vannoi mi business abol a, vannoi mi tamtah hi haosa ahi. Tulai a eimite business sumkol vei dan le midangte kol le vaite sumkol vei dan hi kikhehna kikhe ahi. Mun khat gam khat na chun, tua hi petrol pump a nache a sum a petrol nachoh le liter khat 98 ahi chu. Mun khat deh deh a chu petrol chu liter a 160, 150 cheng hi ahi. Ijat na kikhe ahi tam na. Achu tengtong kol a lenglhai. Ahilou le khangthah nungah gollhang ho jong ikidei lai uva, hoitah kingai ding, hoitah kidei ding, hoitah a hinkho mankhom ding, phatecha Pathen mina kikhutsuina nei a, Pathen mina kichen ding. Hiche chu Jesu Christan adei, Pathen in adei le, houbung in adei le, insung in adei ahi. Hinla ikidei lai a, kinoh thethu a, ihung chon khu thammo kin kitham kha a, koi min phat mala, teni jong, ipi ham, ngaljop te nupa bangin akijot lele. Ahilou, khoili te nupa abang hon, tuin aphat achang louvin na, booking sa ham, ahilou le min sita in akichen e. Ti chu um thei e. Hia chu tengtong kol a lenglhai. Ol ol a, one by one, step by step ma hinkho mana, ol ol a, kinoh lel a lolhinna lampi jui chu ei dinga, ipi ham, phatchomna in, itahsa hinkho dinga jong, ilhagao hinkho dinga jong damna ahi. Ahivang kinoh thethu a, atong dei behseh, ahilou nopsahna dei behseh a hinkho man chu, ajona chu, gimbolna le minsetna jong hung hithei. Ei le ei, ikigimbolna jong hung hithei ahi. Hichun tuna paocham tu themkhat phabep iga sei u chu abona dihlou maithei ahi. Hinla paocham tu ho chu dih maithei, dih ahi. Adih ahi. Upa tehse ho kamchenga kona kila ahi. Hinla explanation chu ijemtia nadeilou a le YouTube ma kidownload ahin comment section a nang hung hin pen lang seikhom utin isuhdih kit diu. Latest version jong aban tengle ihin pe kit diu. Tunia din hichan chun eiu ipu ipa teuvin eidalhahpeh ho paocham toh iga seidoh chan chun ngautin, angailha jouse phatchomna le khantoupina inei theina diuvin kataonan kahin he jinge. God bless you all.